Ekipa selesaun nasionál ho naran estimadu Lafaek, fila hikas mai Timor-Leste hafoin partisipa iha jogu kualifikasaun ba Tasa Ázia AFC tinan 2027, iha ronde datoluk ba jogu daruak kontra ekipa Maldives iha Austrália. Kuarta-feira, iha loron 11 fulan Juñu tinan ne'e, iha Xanana Sport Center, Bairro dos Grilhos, Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste sente kontente tanba ekipa selesaun nasionál hetan vitória iha jogu kontra ekipa Maldives ne'e. No vitória ida-ne'e hanesan vitória ida ba povu Timor-Leste, nune'e ohin ba simu atleta sira-ne'e, ne'ebé horisehik tersa-feira joga iha Darwin, Austrália. Ekipa selesaun nasionál hatudu duni rezultadu di'ak tebes, no ba oin sei halo preparasaun di'ak liután hodi kontinua hasoru nasaun sira seluk, hanesan Filipina ne'ebé sei joga iha fulan Outubru tinan ne'e. Primeiru, kontente. Primeiru, rezultadu vitória ida mai ita, prezente ida mai ita povu Timor-Leste. Tanba ne'e, ohin ita simu jogadór sira-ne'e, preparasaun simples ida, maibé hatudu ita-nia kontente ba sira katak três pontos ne'ebé sira hetan, loke dalan ba ita atu bele kompete iha grupu ne'ebé ita hamutuk ho Filipina, Tajikistan. Agora, entaun, ita hetan três pontos, loke dalan, tanba ne'e ha'u hakarak katak ita kontente ho vitória horisehik. I ita ohin kompromete tiha ona ba jogadór sira, ita prepara tan kondisaun mai oin para ita bele kompete nafatin. Em geral, ita hakarak katak ita hotu kontente, ha'u mós kontente, ita hotu kontente. Vitória ida ba povu Timor-Leste. Foin daudaun iha konferénsia pers, ami hateten katak transmisaun direta ida horisehik ne'e hanesan loke dalan para atu iha tan servisu hamutuk ho RTTL ba jogus tuirmai. Ita espera fulan Outubru selesaun nasionál hasoru Filipina, la'ós de'it transmisaun direta. Maibé ita-nia esforsu tomak atu ita bele halo jogu ida-ne'e iha Timor-Leste. Ida-ne'e tama ne'e ami-nia preparasaun atu prepara ida-ne'e. Enkuantu treinadór Simon hateten, vitória ida-ne'e nu'udar rezultadu husi esforsu maka'as husi jogadór sira, tanba jogadór husi ekipa Maldives nian mós maka'as hotu. Nia hato'o agradese tanba ekipa selesaun konsege halakon sira liuhusi jogadór sira-nia esforsu, ikus mai hatudu rezultadu di'ak tebes. Sesuai yang kami harap, dapat menang pertandingan yang cukup sulit karena tim lawan kasih permainan yang bagus juga. Jadi anak-anak harus berjuang untuk dapat prestasi yang baik. Saya hargai usaha dari seluruh pemain. Mereka pantas dapat kemenangan karena mereka bekerja sama cukup bagus. Dan itu adalah langkah bagus untuk kita ke depan. Ini baru kita main dua pertandingan, yang pertama kalah, yang kedua menang, masih sisa empat pertandingan untuk tentukan nasib ke depan. Kami pertama kali masuk di kompetisi ini, Asia Cup. Jadi tentu harus banyak belajar, tapi kita mau tetap bersaing, mau tetap jadi kompetitif dan berusaha untuk meraih prestasi. Ya, Liam Farrugia main cukup bagus. Dia debut dia di tim nasional, jadi tentu faktor psikologis, ada banyak tekanan untuk dia, tapi dia main cukup bagus. Di babak kedua kita ambil keputusan mengganti karena menilai harus kasih lebih kuat zona pertahanan. Dia masuk dari awal dengan tujuan jadi ofensif, jadi attack, karena dia pemain dengan teknik cukup bagus untuk bangun permainan. Tapi kami senang dengan semua pemain diaspora yang gabung kemarin di Australia. Kita menilai mereka pemain yang mampu, yang bisa membantu kita di tim nasional, terutama di U23 karena mereka masih muda semua. Dan nanti kita lihat bagaimana proyeksi ke depan dan selalu prestasi yang akan menentukan antara pemain lokal dengan pemain naturalisasi, harus main yang terbaik. Kita sekarang off dari senior karena pertandingan berikutnya bulan Oktober dan pemain-pemain sekarang harus fokus dengan klub masing-masing. Tapi kita akan mulai segera, mungkin dalam minggu depan sudah mulai persiapan untuk U23. U23 harus main bulan Juli di Indonesia. Portantu, Mozinho de Lima Barreto, nu'udar jogadór selesaun nasionál, kontente tebes, tanba bele marka istória foun ida, primeira vez Timor-Leste manán iha kualifikasaun Ázia nian. Sin, primeira, klaru ke kontente tebes, tanba bele marka istória foun ba Timor. Primeira vez Timor bele manán iha Asia qualifier ne'e. I espera katak ami bele nafatin mantein hanesan ne'e i nafatin fó rezultadu ne'ebé di'ak ba povu Timor-Leste. Horisehik, klaru ke sempre difisil, wainhira hasoru ekipa ida ne'ebé de'it, maibé ekipa horisehik joga ho vontade ne'ebé mak di'ak hotu, dixiplina i ami durante treinu ne'ebá hotu-hotu konfiansa katak jogu ida horisehik ne'e ami manán. Ha'u agora iha Montenegro, FK Igalo. Agora mai feriadu hela, mak ita haree tanba agora iha planu seluk ida. Tanba situasaun ne'ebá ladún di'ak i ita haree, ita haree. Kontratu la remata, kontratu sei to'o juñu dia 26, 2026. Maibé iha planu seluk ida ho ha'u-nia manager. Se karik ha'u mak joga fali klube ba Timor, paling sei joga ba SMP. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.